Mau mulai cari burung depan rumah. Oke, siap dilaksanakan. Aduh, hujan mendung. Hari ini libur, nggak kerja. Ya udah, coba untuk mencari burung iseng-iseng. Oke, siap. Apa kowe? Jangan apa? Aduh, aku nggak dikasih.
Mantap deh, mantap. Sayang ya ekornya lepas, masih ada 2. Aduh. Ya enggak apa-apa, yang penting selendang biru lagi. Siap, oke. Sudah mulut selendang biru ya sip ya sip. Sampai belum mandi orangnya.